El aire del Amazonas pesa como un sueño húmedo. La selva respira, viva, espesa, con miles de ojos escondidos entre las sombras verdes. Nada se mueve sin que algo lo escuche. Nada muere sin que algo lo reclame. Un rugido corta la quietud. Grave, profundo, como el eco de un trueno contenido. Entre los árboles el jaguar avanza. Su cuerpo, cubierto de manchas que imitan la luz rota del follaje, se mueve sin ruido. Cada paso es un cálculo. Cada respiración, una amenaza. A unos metros, el suelo parece temblar. Las hojas secas se separan y algo se desliza entre ellas con un sonido tan leve que apenas existe. Una serpiente gigantesca, gruesa como el brazo de un hombre, con escamas que reflejan destellos de oro y sombra. Sus ojos, fríos y antiguos, se fijan en el movimiento que corta la penumbra. No huye, no ataca, espera. El jaguar se detiene. Su mirada penetra el matorral. El silencio se hace insoportable. Ni el viento se atreve a pasar entre ellos. Y entonces ocurre. Un salto, un siseo. Dos fuerzas opuestas chocan en el corazón de la selva. La mordida más poderosa del continente contra el veneno más letal de la tierra. En el Amazonas, la muerte no avisa. Solo respira y ataca. El Amazonas no es solo un bosque. Es un universo vivo que respira bajo su propia ley. Millones de árboles entrelazados forman un techo que oculta el cielo. Una muralla verde donde la luz se filtra en fragmentos, como si el sol pidiera permiso para entrar. Bajo esa cúpula, la humedad es constante. El aire sabe a agua, a barro, a hojas que se pudren y renacen al mismo tiempo. Aquí nada es silencioso. Cada hoja, cada gota, cada zumbido cumple un propósito. El suelo vibra con pasos diminutos, los ríos murmuran, los troncos crujen como si hablaran. El Amazonas es un organismo, una mente verde que observa, devora y recuerda. En este imperio de sombras y ecos, la supervivencia es la única ley. Las presas se esconden en el agua, los depredadores en la penumbra, y cualquiera puede convertirse en víctima por una sola decisión tardía. El jaguar reina en los bordes del agua, en los claros, en las sendas que los ciervos repiten sin pensar. Su cuerpo es fuerza entrenada para el silencio. La serpiente, en cambio, gobierna lo invisible. Vive bajo la hojarasca, entre raíces y charcos donde el barro huele a hierro. Dos reinos distintos, una frontera compartida. Cuando sus territorios se tocan, la selva contiene el aliento. Nada se mueve, la humedad pesa. Los insectos callan un segundo, lo justo para que el peligro tome forma. Entonces el bosque escribe sin tinta, una huella fresca, una vibración en el agua, un hilo de olor metálico. Aquí la naturaleza no derrama sangre por crueldad, sino por equilibrio. Cada vida paga un precio. Cada muerte abre espacio para otra vida. Hoy, ese precio será alto. Y mientras el sol se filtra en cuchillos de luz, dos sombras avanzan sin saber que el bosque ya decidió su destino. En la espesura del Amazonas, el jaguar se mueve como un pensamiento que no hace ruido. Nada en su andar anuncia peligro, y sin embargo, todo lo que lo rodea lo siente. El viento cambia de dirección cuando pasa, las aves callan, los monos trepan con prisa, el agua se aquieta, el bosque lo conoce, ha aprendido a temer su silencio. El jaguar es el cazador perfecto. Su cuerpo, compacto y poderoso, combina la fuerza de un felino y la paciencia de un espíritu. Cada músculo es una trampa enrollada, lista para liberarse en un solo salto. Su mandíbula, la más fuerte entre los grandes felinos, puede perforar el cráneo de una tortuga o el caparazón de un caimán.
Pero lo que realmente lo hace invencible no es su fuerza, sino su mente. El jaguar no corre detrás de su presa, la acecha, la rodea, la estudia, la deja creer que está a salvo. Se confunde con la sombra, con la textura del suelo, con el patrón del sol entre las hojas. Y cuando el aire cambia y el silencio pesa, entonces ataca. Un salto, un rugido breve, un impacto seco. La víctima apenas comprende que está muriendo. En las culturas amazónicas, el jaguar no es solo un animal, es un dios. Los pueblos ribereños lo llaman yaguareté, la bestia verdadera. Creen que sus ojos ven más allá del cuerpo, que atraviesan el tiempo, que guardan el alma de la selva misma. Cazar un jaguar, dicen, es ofender al bosque. Verlo, una advertencia, y oír su rugido en la noche, un presagio. Pero incluso los dioses necesitan alimento. El jaguar caza para vivir, no para reinar. Su territorio se extiende por ríos, lagunas y senderos donde el barro conserva su historia. Caza tapires, capibaras, monos, caimanes, aves, a veces incluso serpientes. Su instinto no distingue veneno ni tamaño, solo oportunidad. El agua es su aliada. Mientras otros felinos la evitan, él se sumerge en silencio, nada con elegancia y emerge donde nadie lo espera. Desde allí observa, paciente. Cuando la superficie se rompe, no hay tiempo para escapar. La selva entera parece detenerse para escuchar el rugido sordo del ataque. Cada noche, el jaguar recorre su dominio como un fantasma. Sus huellas desaparecen con la lluvia, pero el bosque las recuerda. No deja rastros, no deja olor. Solo una sensación, una presión en el aire, un presentimiento que hace temblar incluso al depredador más osado. Y sin embargo, en este ciclo perfecto, hay algo que puede romper su ritmo, algo que ni su fuerza ni su astucia pueden prever: el veneno. Una mordida equivocada, un salto mal calculado, una sombra mal leída, y la selva puede cambiar de dueño. El jaguar lo ha aprendido. Su instinto reconoce ciertos olores: el ácido del veneno, la huella húmeda del reptil, el sonido leve de algo que se desliza. No teme, pero respeta. Su memoria ancestral le enseña que hay enemigos que no rugen, que no corren, que no huyen. En el suelo, entre las raíces y la oscuridad, vive el peligro más silencioso de la selva. Esta noche, o quizá mañana, o dentro de una hora, ese peligro tomará forma. Y el jaguar lo sabe, porque la selva no necesita testigos cuando prepara un encuentro. Solo necesita tiempo. El jaguar se detiene frente al río. El agua refleja su rostro manchado de oro y sombra. En sus ojos no hay furia, solo paciencia. El viento trae un olor nuevo, un perfume metálico, caliente, desconocido. El felino se tensa, olfatea, espera. Nada se mueve, pero el bosque ha cambiado de ritmo. En lo profundo, algo serpentea entre las hojas húmedas. Y por primera vez en mucho tiempo, el jaguar no es quien acecha, es quien está siendo observado. Bajo el mismo techo verde donde el jaguar camina como un rey, otro depredador se arrastra sin corona ni ruido. No tiene mirada altiva ni rugido. Su poder está escondido bajo la piel. Allí, en las glándulas oscuras que producen una sustancia capaz de detener un corazón en segundos, habita la serpiente más venenosa del Amazonas. Entre las raíces húmedas y la alfombra de hojas podridas, la Bothrops atrox, la mapanare, la víbora de la selva, se confunde con el barro.
Su cuerpo, grueso y musculoso, parece tallado por la tierra misma. Su color, una mezcla de oro sucio y sombra, la hace invisible incluso a los ojos más atentos. Solo su lengua, que sale y entra con ritmo hipnótico, delata su presencia. Esta serpiente no necesita correr, tampoco perseguir. Su estrategia es la paciencia absoluta. Permanece inmóvil durante horas, a veces durante días, esperando el roce mínimo de una presa distraída. Cuando el aire vibra, cuando un paso rompe la calma del suelo, la serpiente reacciona con la velocidad de un pensamiento, un destello, un golpe, un silencio. El veneno hace el resto. Su mordida no mata al instante, es una ejecución lenta. El veneno penetra la carne y se convierte en fuego líquido. Ataca los músculos, destruye los tejidos, hace que la sangre se vuelva espesa como barro. Las presas no gritan, se apagan, sin entender qué las detuvo. En la jerarquía invisible del Amazonas, la Bothrops no es la más grande ni la más fuerte, pero es la más temida. Incluso los cazadores humanos, curtidos por generaciones en la selva, le temen más que al jaguar. Saben que no hay antídoto rápido, que una mordida puede transformar la carne en sombra en cuestión de horas. El suelo del bosque es su reino y el silencio su lenguaje. Por eso la llaman la sombra viva. Su cuerpo mide más de 2 metros, pero se mueve como agua, fluyendo entre raíces y troncos sin perturbar el aire. Donde pasa, el bosque parece contener la respiración. En la temporada de lluvias, la selva se llena de vida y de muerte. Las presas abundan, y con ellas las oportunidades. Ranas, aves, pequeños mamíferos, todos forman parte de su menú. Pero en ocasiones, la serpiente se cruza con algo que no esperaba, algo más grande, algo que también sabe matar. El jaguar y la Bothrops comparten territorio, pero rara vez se encuentran. Ella vive bajo tierra, él sobre ella. Ambos cazan en silencio, ambos respetan el límite que el bosque parece imponer entre ellos. Pero el hambre no entiende de límites, y cuando el río baja y la comida escasea, los senderos se cruzan. La serpiente siente primero. Su lengua recoge moléculas invisibles del aire, las traduce en señales químicas que su cerebro decodifica con precisión. El mensaje es claro. Un cuerpo caliente, grande, se aproxima. Su instinto no es huir. Permanece inmóvil, enrollada, oculta bajo hojas secas y sombra. El veneno duerme en sus colmillos como un secreto dispuesto a despertar. El jaguar aparece entre la maleza. Su cuerpo proyecta sombra sobre el suelo. No la ve. Camina lento, olfateando el aire. Cada paso es una amenaza que se acerca. La Bothrops se tensa. Su cabeza triangular se eleva apenas unos centímetros, los ojos fijos, sin emoción. El mundo se reduce a una línea, la distancia entre la vida y la muerte. No hay advertencia, no hay rugido ni aviso, solo un sonido seco, casi un suspiro. El ataque ocurre en un abrir y cerrar de ojos, un destello de escamas, un golpe, un silencio que corta el aire. Pero el jaguar es más rápido de lo que la serpiente imaginó. El salto llega desde un ángulo imposible. El suelo tiembla. El veneno no alcanza su destino. Las mandíbulas del felino atrapan el cuerpo de la serpiente en mitad del movimiento. La lucha comienza, pero la selva no la observa con morbo. La selva simplemente espera el resultado, porque en el Amazonas nada muere en vano, ni siquiera el silencio.
El sol desciende lentamente sobre el Amazonas y la luz se vuelve espesa, dorada, casi líquida. Las sombras de los árboles se alargan, mezclándose con la neblina que asciende del suelo húmedo. El aire está cargado de olor a tierra caliente, a hojas podridas, a vida y a muerte. Es la hora en que los depredadores despiertan, cuando el bosque se transforma en un escenario de sigilo absoluto. El jaguar avanza bordeando un arroyo estrecho. Cada paso es un cálculo, un compás medido entre respiraciones. Su pelaje moteado, manchado de oro y sombra, lo camufla a la perfección entre los troncos y el follaje. No hay prisa en su cuerpo, pero en su mirada hay algo que no se veía antes: hambre. Hace 3 días que no come. El bosque le ha sido esquivo, y el hambre es el único dios que el jaguar obedece. Frente a él, bajo un cúmulo de hojas, reposa la serpiente, invisible, inmóvil, perfecta. Su piel se confunde con el barro y las raíces. Su respiración es casi inexistente. Su corazón late lento, como si también esperara algo. Quizás la oportunidad, quizás el error de otro. El viento cambia. Una corriente mínima de aire lleva hasta la serpiente el olor del felino, un aroma denso, metálico, que anuncia sangre y peligro. Sus fosas se dilatan, su lengua se agita. Ella sabe que no es una presa común. El jaguar también lo siente. Hay algo distinto en el aire, una vibración, una amenaza invisible que le eriza la piel. Ambos permanecen quietos, uno sobre la tierra, otro dentro de ella. El bosque entero parece contener el aliento. Las cigarras callan, el agua deja de moverse. Solo el sonido de una gota que cae sobre una hoja rompe el silencio. El jaguar da un paso más. Su pata se hunde ligeramente en el barro. A unos metros, la serpiente se enrosca, no por miedo, sino por precisión. Su cuerpo se convierte en un resorte perfecto, tenso, preparado para liberar su veneno en un solo movimiento. Los ojos del jaguar se fijan en algo, un destello, una forma curva, una sombra demasiado estática para ser rama o raíz. Su instinto lo entiende antes que su mente. No es una sombra, es una amenaza. Los segundos siguientes no pertenecen al tiempo humano. Todo ocurre en una fracción que se estira y se contrae como el latido del bosque. La serpiente lanza su ataque, un arco negro que corta el aire con precisión mortal. El jaguar se aparta apenas lo justo. El colmillo roza su hombro, deja una línea superficial. El veneno no entra, pero el mensaje sí. La muerte ha pasado cerca. El felino retrocede, sus músculos vibran. No ruge, no huye. Observa, calcula. Da un rodeo lento, silencioso. La serpiente lo sigue con la cabeza, sus ojos fijos, sin pestañear. Cada uno conoce el poder del otro. Ninguno quiere fallar. El jaguar se detiene, baja el cuerpo, se confunde con el suelo. El aire vibra. La tensión es tan densa que parece visible. Los dos cuerpos tan distintos representan lo mismo. La culminación del instinto. Uno nació para dominar, el otro para castigar la imprudencia. Y entonces ocurre. El jaguar salta con la potencia de un rayo, una masa de músculos y garras lanzada desde la oscuridad. La serpiente intenta responder, pero su ataque llega un segundo tarde. El peso del felino cae sobre ella, la mandíbula se cierra, el rugido resuena entre los árboles. El bosque vuelve a respirar. No hay espectadores, solo la selva que escucha, indiferente y eterna. El jaguar muerde una vez, 2. La serpiente se retuerce, golpea, busca escapar.
Pero su veneno, su arma más letal, no encuentra destino. El jaguar la sujeta firme hasta que el movimiento cesa. Silencio otra vez. Solo el jadeo del felino, el eco de un combate que duró menos que un parpadeo. En la selva, la muerte nunca se anuncia, simplemente ocurre. El aire vuelve a moverse lentamente sobre el campo de hojas aplastadas. El jaguar permanece inmóvil, respirando con dificultad. Su pecho sube y baja como una ola cansada, y el sudor se mezcla con la sangre seca de la serpiente. Durante un instante, el tiempo parece haberse detenido. El bosque, testigo y juez de todo lo que ocurre bajo su techo verde, guarda silencio. Frente a él yace el cuerpo de la Bothrops, todavía tibio, todavía cargado de veneno. El jaguar la observa, con esa mirada ancestral que no celebra ni lamenta. No hay gloria en su victoria, solo necesidad. No ha ganado una batalla, ha sobrevivido un día más. Porque en el Amazonas, vivir no es un derecho. Es una conquista que debe repetirse cada amanecer. El felino da un paso atrás, olfatea el aire. Sabe que el veneno aún vive en el cuerpo muerto de su rival, que una sola herida podría convertir el triunfo en tragedia. Pero su instinto es sabio. No toca la carne, solo la rodea, lentamente, como si ofreciera respeto al enemigo caído. En lo alto, un grupo de guacamayos rompe el silencio con un grito áspero. El sonido se expande entre los árboles y con él regresa la vida. Las cigarras reanudan su canto, los monos chillan en la distancia, el agua del río vuelve a correr. El equilibrio se restablece, el bosque, indiferente a quién vive o muere, sigue su ciclo eterno. El jaguar se aleja despacio. Cada paso deja una huella que la lluvia borrará antes del anochecer. No mira atrás, no tiene por qué hacerlo. Su vida no se mide en recuerdos, sino en instintos. En el eco de sus movimientos y en el silencio que deja a su paso. Detrás de él, el cuerpo de la serpiente comienza a desaparecer entre las hojas húmedas. Los insectos llegan primero, luego los hongos, después el suelo. La muerte se transforma en alimento, el alimento en vida. Nada se pierde en la selva, solo cambia de forma. El veneno que antes mataba será, con el tiempo, parte de las raíces que sostienen los árboles. Desde lejos, el rugido del jaguar retumba en el aire espeso. No es un grito de triunfo, sino una declaración de existencia, una manera de recordar al bosque que aún está allí, respirando, resistiendo, esperando. Cada rugido suyo es una oración primitiva dirigida a la selva, una súplica para que el equilibrio no lo olvide. La noche vuelve, las sombras se estiran, el cielo se cubre de nubes y las luciérnagas prenden su luz breve como estrellas errantes. La humedad lo cubre todo, la selva huele a sangre, a barro y a eternidad. El jaguar, ahora invisible entre la maleza, se detiene junto al río. Bebe despacio, con la lengua rosada que toca apenas la superficie del agua. Su reflejo se distorsiona, mezclando su rostro con el de la serpiente muerta, como si el bosque quisiera recordarle que ambos son parte del mismo ciclo. En algún lugar, un trueno lejano anuncia lluvia. El jaguar levanta la cabeza. Las primeras gotas caen sobre su lomo y resbalan por su pelaje dorado. El sonido del agua borra el último rastro del combate. En pocos minutos, la escena se disuelve. El bosque lo absorbe todo, lo limpia todo, lo vuelve a empezar. El jaguar se adentra entre los árboles. Su figura se pierde en la penumbra. El viento mueve las hojas y el río canta bajo la lluvia. Solo queda el silencio. El mismo silencio que precede a la vida y a veces a la muerte.